ku ta siguiendo nos pa medio di un di e plataformanan di e diferente medionan di komunikashon, un felis anochi i danki pa aseptá e invitashon pa awenochi nos ban den orashon. Nos ta ban awenochi den orashon pa nos pidi Dios sanashon pa nos nashon. Kaminda ku bo ta, mi ke pa bo tuma mei ora pa nos huntu ban roga Dios pa laba tur enfermedat, tur malesa i kubri nos ku su sanger presioso. Promé ku mi pasa palabra pa hefe interino di Kuerpo Polisial Kòrsou, mi ke gradisí medionan di komunikashon i tur esunnan ku a hasi e anochi aki posibel. Mi ker invitá awor señor Raymond Ellis, hefe interino di Kuerpo Polisial Kòrsou. Pueblo di Kòrsou, bonochi. Miembronan di Kuerpo Polisial, bonochi. Na promé lugá, danki pa aseptá e invitashon pa huntu ku nos di Kuerpo Polisial tuma un momento pa ban den reflekshon i orashon. Nos komunidat den su totalidat i nos organisashon en partikular a keda afektá pa e vírus aki. Nos tur ta testigu di un ke otro òf otro persona den seno di famia òf amistat ku a bira malu, ku a wòrdu hospitalisá o un kandidat ku asta a fayesé. Den nos organisashon tambe Nos a eksperensiá esaki. Pues nos por a mira tambe ku den kuerpo polisial ta tin hende serka nos ku asta a wòrdu hospitalisá. E krísis aki, a konsekuensha di e pandemia, a pone mundu henter i nos pais sigur bou di hopi preshon i tenshon. Kuerpo polisial tin un ròl importante pa medio di e mantenshon di òrdu públiko ku entre otro ta aportá pa minimalisá e infekshonnan den nos pais. Nos ta sumamente satisfecho ku e gran mayoria di nos komunidat ta komprendé ku nos tin un meta komun, di skapa mas tantu bida ku por i hasi mas lihe posibel nos yega bèk kaminda nos tur na Kòrsou por biba un bida normal i sano. Mi ta konsiente di e sakrifisio i trabou duru ku tur dia e miembronan di Kuerpo Polisial huntu ku partnernan den e kadena hudisial ta ehersé. Mi ke gradisí bosnan tur públikamente pa boso gran labor. Nos di Kuerpo Polisial no por riba nos propio forsa. Sin e sabiduria i fortalesa di Ser Supreno, tur nos sakrifisionan ta en vano. P'esei un bia mas mi kier a gradisí miembronan di Kuerpo Polisial, partnernan den kadena hudisial i komunidat di Kòrsou kompleto ku a duna ohido na e yamada pa ban uni den un solo akuerdo pa Dios sana nos pais. Protekshon di Ser Supremo sosegá pa semper riba Kòrsou. Danki i felis anochi. Alsa bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku kasi bon por soportá. Tur amigu i ser kerinan, niun no por duna bo man. Ma sa ku Kristu ta bo amigu i e lo kita tur doló. I si bo kurason ta tristu, alsa bo man i deklará. Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vense, den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Mi sa ku mi lo logra, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vense, den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vense, den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta, den bo man mi bida ta. No ta importá kon duru e lucha ta, den nos man mi bida ta. No ta importá kon duru e lucha ta, den su man nos bida ta. Den su man nos bida ta. Den su man nos bida ta. Den su man nos bida. bendishoná tur nos radioyente, televidentenan. Awe nochi nos ta akinan ku un motibu hopi partikular i hopi importante. Ta pa nos por presentá nos pueblo di Kòrsou dilanti di e trono di grasia di Dios i pa nos por presentá tambe tur nos miembronan di kuerpo polisial ku ta sufriendo di kebrante di salú, espesialmente di parti di Covid. Mi ta saluda bo den presioso nòmber di Jesucristo. Mi ta saluda nos hefenan di Cuerpo Policial, tur esnan cu ta wak nos y tende nos. Dios bendiciona bosan ricamente. Awe, prome cu mi bay drenta oracion, mi ke duna un palabra di encurashamentu. E tempu pandemia ta un tempu di duna. Pandemia ta un tempu caminda nos por demostra cu berdaderamente Nos ta stima otro komo hende. For di aña pasá, ora ku a deklará pandemia, un di e promé kosnan ku m'a siña e kreyentenan ta, ta temporada pa kompartí i ta temporada pa duna. Si nos hasi loke ku Jesucristo a bisa nos, nos lo sali i pasa dor di esaki di un manera inkreibelmente bendishoná. I mi ke lesa for di Skritura Santu, for di un Juan kapítulo tres na versíkulo diesseis, e ta bisa, Na esaki nos konosé amor, ku el a entregá su bida pa nos, i nos mester entregá nos bida pa e rumannan. I esei ta netamente loke tur esnan, e frontlinersnan ta hasi, nan ta entregá nan bida pa nan rumannan, nan ta bai kargando, koriendo e risiko Pa nan tambe por bira malu i tambe bira asina malu ku asta por bin morto den henter e asuntu. Ke men di ta p'esei mester tin hopi apresio pa e tur esnan ku ta bai dilanti i awe komo kuerpo polisial pa tur nos polisnan tambe ku ta kore riesgo ku nan bida pa ku nan rumannan. Anto e ta sigui bisa, Ma ken ku tin e biennan di mundu i ta mira su ruman den nesesidat i ta sera su kurason p'e, ta kon e amor di Dios ta permanesé den dje? Yu chikitunan, no laga nos stima ku palabra ni ku lenga, ma ku echo i bèrdat. Na esaki nos lo sa ku nos ta di e bèrdat i lo sigurá nos kurason dilanti dje. Den kiko ku nos kurason kondená nos? Pasobra Dios ta mas grandi ku nos kurason i sa tur kos. Stimánan, si nos kurason no ta kondená nos, nos tin konfiansa dilanti di Dios. I kiko ku nos pidi, nos lo risibí for di dje, pasobra nos ta warda su mandamentunan i ta hasi e kosnan ku ta agradabel den su bista. Esaki ta su mandamentu, pa nos kere den e nòmber di su Yu Jesucristo i stima otro meskos ku el a ordená nos. I esun ku warda su mandamentunan ta permanesé den dje, i e den dje. I na esaki nos sa ku e ta permanesé den nos pa medio di e spiritu ku el a duna nos. Awe, pueblo di Kòrsou, e temporada aki ta un temporada pa nos stima otro, pa nos yuda otro. I si tin nesesidat berdadero, laga nos trèk nos man i yuda esun ku ta den nesesidat. Kompartí e tiki ku bo tin, kompartié ku otro. Ta loke ku mi a siña fo'i trempan. Ora bo tin un tiki kompartí, anto bo ta mira kon e ta rende. I e eksperensia ei mi tin años ta eksperensi'é. I ta p'esei mi ta enkurashá bo tambe, pueblo di Kòrsou. Laga nos ban stima otro, ban yuda otro. Kaminda tin nesesidatnan berdadero, laga nos yuda otro. I ta p'esei awe mi ke bisa bo ku Dios ta stima bo. El a manda su úniko Yu pa bo, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Pasobra Dios no a manda su Yu den mundu aki pa konden'é, bo tende? El a manda su Yu den mundu aki pa salb'é. I ta p'esei awe mi ke bisa bo ku Hesus ta stima bo i e t'ei, e tin nos den su man. Abo entregá bo mes den su man i mira kiko e ta kapas pa hasi pa bo asta den e momentunan aki. Den e momentunan aki mi ta bai presentá nos orashon dilanti di Dios. I mi ke alsa mi man i bisa, Señor, mi ta yama bo danki pa awe nochi ku nos por presentá e pueblo di Kòrsou. dilanti di bo trono di grasia, mi Dios. E trono ku bo a bisa nos bini libremente, ku konfiansa i ku fe, dilanti bo, i abo sa eksaktamente kiko ta nos nesesidat. I Señor, awe mi ke pidi bo for di e profundidat di mi kurason, mi ke sklama na bo, bisa bo, Señor, tende mi bos! Tende nos bos den nashon aki, Señor, i laga bo orea ta atento na nos supliká, Señor. Inkliná bo orea i kontestá, pasobra nos ta pasando den un momento di aflikshon i di nesesidat. Ma abo, o Señor, ta un Dios di kompashon i di grasia, kende no ta rabelié i ta abundante den miserikòrdia i bèrdat. Bira wak riba nos, Señor, i tene miserikòrdia di nos, Señor, i duna bo sirbidónan fortalesa i ánimo. Señor, nos ta presentá nos pais kompleto, kada hogar, kada famia dilanti bo trono. Señor, mi ta yama bo danki, Señor Dios, ku asta den e momentonan aki, atraves di e medionan aki, bo palabra ta drenta den kada kurason, Señor. I bo palabra ta sana tambe esnan ku ta malu. Nos ta presentá tur esnan ku ta malu na kas i esnan ku ta den hospital, ku abo man poderoso Toka nan n'e momentunan aki. Señor, laga Bo man poderoso toka kada alma riba e pais aki, mi Dios. Tata, usa esnan, Señor Dios, den hospital ku tin ku salba bida einan, mi Dios. Tata, duna nan e sabiduria, duna nan e forsa, duna nan e ánimo ku nan tin mester pa nan por yuda salba e bidanan ei, mi Dios. Awe den nòmber di Jesucristo nos ta kòrta Tur forsa di morto, tur espíritu di morto, nos ta kòrt'é fe riba di nashon aki, i nos ta deklará bida i bida abundante riba nos nashon. Señor, nos ta gradisí Bo i ama Bo danki ku nos por entregá nos pais kompletamente den Bo man. Señor, toka nos kurason profundamente. No laga nos sali for di e pandemia aki ku un kurason di paganismo, pero laga nos sali for di e pandemia aki ku un kurason entregá na Bo, mi Dios. Laga esaki ta un momento ku nos por hala mas serka di Bo i konosé Bo Palabra i sa Bo boluntat. Señor, mi ta entregá Kòrsou kompletamente den Bo man, den e presioso nòmber di Jesucristo, i nos tur ta bisa amèn. Dios bendishoná bosnan tur rikamente. Grasia di Dios sea ku bosnan. Mi rumannan, bon nochi. Contento cu nos por ta hunto akinanan, naturalmente cu Pastor Remy tambe cu ta hunto cu nos, henter e comunidad cu ta sigui nos. Mi ta kere sa cu ta un anochi bendiciona y manera Pastor a bisa, ta un anochi di amor tambe. Anto loke mi ta haña hopi bunita na momento cu Pastor Remy tabata papia bini na mente mesora cu Cristo ta e expresion mas perfecto di Dios su amor. Ku kada bes ku bo wak den su manera di trata, su manera di ta, e lokenan ku el a papia, tur e kosnan ku Hesus a hasi, el a demostrá pa via di eseinan ku di bèrdat Dios ta stima nos. Anto un di e maneranan ku Hesus a mustra nos esei ta pa via di e sanashonnan. Si ami i abo por kòrda, tin diferente momentunan di sanashon ku Hesus a sana esun ku no por a kana, esun ku tabata siegu. Hesus a sana hendenan ku tabata tin un kurason kibrá. Hesus a sana hendenan ku realmente tabata sinti ku nan no por sigui mas. Pero un di e sanashonnan di Kristu a hala mi atenshon. Mi ta kòrda pasando den tur e historianan di sanashon na momentu ku mi tabata studia i despues, unu a hala mi atenshon asina tantu. Evangelio di Juan, kapítulo sinku, versíkulo un i lo siguiente. E ta trata tokante e tanki di awa ku tabata hiba e nòmber Betesda, for di kua e instituto di kuido na Kòrsou ta karga e nòmber. Tabata den tempu ku e komunidat hudiu aya na Herúsalèm mester a reuní pa un di e fiestanan religioso mas importante. Ke men tabata tin hende di tur kaminda a bini huntu pa nan por bai i duna Dios alabansa, honor i gloria. Hesus tambe a kohe kaminda pa bai Herúsalèm i pasando banda di Betesda, e tanki di awa, el a tuma nota ku tabata tin hende malu, lam, siegu sinta einan, pero unu ku mas ala su atenshon tabata un hòmber ku tabata malu pa 38 aña. Anto e di kuné, Bo no ke ta saná? Anto e hòmber ta kontest'é, Señor, mi ke, ma kada bes ku e awa bira trubel, no tin ningun hende pa yuda mi bai den e tanki. I te ora ku mi ke yega, ya otronan a bai mi dilanti kaba. Esaki a tuma lugá na Herúsalèm, e pueblo, e siudat, kaminda orashonnan tabata ofresé, e lugá kaminda e Palabra di Dios tabata keda lesá, e lugá kaminda religiosonan tabata uni, e lugá kaminda hende di fe tabata bini huntu, pero ni unu no a karga e hòmber i tir'el bèk den e tanki. Anto na momentu ku mi a tende e historia aki mi a mir'el, mi a komprondé ku loke Hakobo kapítulo dos ta bisa ta importante, Mi ruman, fe sin obra ta un fe morto. Mi no por papia di fe i mi no por papia di un obra. Mi no por papia di fe i mi no por papia di duna. Si mi ta papia di ta kere den Cristo, no ta djis un pensamentu abstracto, pero henter mi bida tin cu iguala e persona di Cristo. P'esey mi ta invita boso, pa na momento cu nos ta papia di fe y papia di ban haci oracion cu fe, Ban kòrda ku e fe aki mester ta un ekspreshon di nos relashon ku Tata ku ta stima nos asina tantu, pero tambe un ekspreshon di nos relashon pa ku otro. Ta den e manera ei ku di bèrdat nos huntu lo por sali for di e situashon aki. Ban demostrá ku nos ta stima otro di bèrdat. Ban demostrá ku nos ke kuida di nos rumannan. I ban hasi manera Hesus, ku na momentu ku e hòmber surdu muda tambe tabata kier a wòrdu saná, Hesus a kohe tera, usando loke Dios a duna nos, tumando un tiki skupi di loke ta bini di e hende tambe nos inteligensia, kombiné ku loke Dios a duna nos, pa nos forma e remedinan perfekto pa sana nos komunidat. P'esei ora ku nos resa, Ban resa, pero permití nos orashon haña karni tambe, pasobra t'esei ta loke Dios ta pidi di nos. P'esei mi ta invitá bo ku fe, laga nos ban resa. I ku boso permit, mi ke invitá Pastor Remy tòg pa bini huntu, pasobra e ta un momentu tambe di union ku kuerpo polisial ke Pa henter Kòrsou por ta uní den e momentu di orashon aki, pasobra manera pastor tambe a bisa den e palabra ku el a lesa, ku si nos ke pa Señor kambia nos bida nos tin ku kumpli ku su mandamentunan. Papia di fe nunka por nifiká destruí nos próhimo. Papia di fe nunka por nifiká ku mi ta bira arogante pa ku e otro. Pero mester ta humildat ekspresá den union i amor pa ku otro. Dis un tiki mas serka. Mi sa distansha. O Dios Todopoderoso, nos a gradisí Bo awenochi, Señor, ku henter e komunidat di Kòrsou riba inisiativa di Kuerpo Polisial, huntu nos por reuní, Señor, ku Pastor Remy en persona, pero tambe hendenan di fe, Señor, reuní tur kaminda ku ta siguiendo nos na e momentunan aki. Señor Dios, mi ta pidi Bo, pa Bo demostrá un bia mas ku Bo ta un Dios ku ta stima nos, ku Bo ta un Dios ku ta kompañá nos, pasobra den buki di Génesis Bo a mustra ku Bo ta krea nos den perfekshon, Señor, i Bo a supla Bo rosea di bida den nos. Den buki di Éksodo Bo a mustra ku Bo ta e Dios ku ta kana ku Bo pueblo, ku na momentu ku nos a sufri, Señor, lo Bo kana nos dilanti pa mustra nos e kaminda, nos tras pa protehá nos, pero den nos banda pa tene nos uní. Den e buki Levítiko bo a siña nos ku nos tin ku hasi orashon, Señor, i nos tin ku ofresé sakrifisionan ku ta agradabel na bo trono. Den buki di Deuterónomo, den buki di Numbernan, Señor, bo a indiká na nos ku pa nos por ekspresá milagernan, pa nos por mira bo milagernan, nos tin ku kumpli ku bo mandamentunan. Salmonan ta kanta bo alabansa. Profetanan ta kòrda nos ku nos tin ku bin bèk riba bo kaminda. Marko, Juan, Lukas, Mateo ta bisa nos, Señor, ku bo a mustra nos ku bo ta stima nos asina tantu, ku bo a manda bo úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí. Echonan di Apòstel, kartanan di Jakobo i tur e otronan ta mustra nos, Señor, ku nos tin ku biba e Kristu aki di henter nos kurason. P'esei, Señor, sana nos kurason na promé lugá. Sana e heridanan den nos kurason ku a separá nos for di otro. Sana e heridanan den nos kurason ku a pone nos destruí otro, Señor, pa asina nos por ta limpi den Bo presensia. Pa ora ku nos ofresé Bo orashon, Señor, i pidí Bo di henter nos kurason pa sana nos rumannan, Señor, Bo por kumpli ku loke nos ta pidi, basta esaki ta Bo boluntat. P'esei mi ta pidi Bo, Dios Todopoderoso, Pa e sanger di Cristo cu a keda derama na cruz por pasa den ardo di cada un di nos rumannan cu ta enfermo, Señor, y sana nan na alma, mente y na curpa. Señor, haci cu nan sanacion por sirbi como testimonio cu Abo ta Dios, Bo ta bibo, Bo ta real, Bo t'ey y Bo ta existi, Señor. Haci cu nan sanacion por aumenta nos fe mas y mas den Bo, Señor, pa nos por biba Cristo mas y mas. Bendishoná e pueblo di Kòrsou, Señor. Sana e pueblo di Kòrsou i nos kasnan di famia, i hasi ku e fruta di bo sanashon ta pas i union, pa medio di Kristu nos Señor. Amèn, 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 amèn. Ok. Nos ta pidi tur hende kanta huntu ku nos. Bo? Nos ta lanta para. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo. Bo kreashon Ta ensalsa bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. Tur hende kanta ku nos, ban! Si mi ke alaba bo, o mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alaba bo, o mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I den e gloria lo mi conta historia con grandi ta pa biba cerca dje. Oh mi Hesus, ba muri pa picanan, pa mi por haya paz y gran pordon. Tur hende canta cu nos, ban, ban. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai pa biba cerca dje. I den e gloria lo mi conta historia con grandi ta bo nomber, oh mi Dios. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios. Oh mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta. Oh grandi bo ta, Señor. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Amen. Ok, nos ke kanta dis un pida un refrein di un piesa ku nos tur por ta mira riba Facebook. E tabata un challenge i nos tambe komo kuerpo polisial tambe ke kompartí e parti ku pueblo di Kòrsou. E ta bisa asina aki. Nos ta bo pueblo ku ta karga bo nòmber, nos ta rekonosé tur nos fayonan. O Señor, respondé nos por fabor i sana nos pais. Nos ta bo pueblo ku ta karga bo nòmber, nos ta rekonosé Tur nos fayonan. O Señor, respondé nos por fabor i sana nos pais. I sana nos pais. I sana nos pais. Blessing.